Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ ceˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ, meˬ ha pa 26 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi shawˍ g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ laˬ nyi pa taiˇ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn lehˬ, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 10 leh 12 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve, Oˇ htaˇ jawˇmawˇ ve awˬ e lehˬ, bawehˇ lonˉ hk'aw deuˇ ehˍ shaˉ ehˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, ca loꞈ nyi ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ, nawˬ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ-oˆ. Chi taw taw taˇ kawˆ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ pa jawˇmawˇ lonˉ te chehˇ htaˇ, aˉ lawꞈ lawꞈ ve cuˇ yiˍ hpeuꞈ maˍ laˇ g'a ve yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ pa yawˇ htaꞈ mawˉ paˍ hk'a peuˬ awˬ hk'oˆ awˬ hoˉ lonˉ te tcuh taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, cuˇ yiˍ uiˍ jaˇ leh zuhꞈ maˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ yuˬ tawˆ puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Daˍyeˍlaˆ tehꞈ k'oˆ ve chaw oˇ ve htaꞈ ca kuˬ tcuh. Nawˬ pa lehˬ yawˇ htaꞈ Beˍlaˍtaˍsaˍzaˍ tehꞈ awˬ meh awˬ suhˉ k'awꞈ meh piˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ oˇ ve tcuhˉ kuiˬ yawˇ nawˬ htaꞈ hto laˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hteˇ lehˬ, huˉ yeˬ ve prophet Daˍyeˍlaˆ. Daˍyeˍlaˆ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ g'uˇ suhˍ BC 620 te leh 535 hk'awꞈ hk'a gaˬ, 85 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ taˍ ve G'uiˬsha ve prophet, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ k'oˆ ve awˬ meh ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ lehˬ, empire k'oˆ ve mvuhˇmiˬ lonˉ nyiˇ maˬ ve awˬ hawˉ jawˇmawˇ shehˆ g'aˇ geh kanˉ te taˍ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'o, Neˍbuˆhkaˍneˍzaˍ leh Beˍlaˍsaˍzaˍ tehꞈ k'oˆ ve jawˇmawˇ geh yawˇ lehˬ a maꞈ lonˉ te taˍ leh, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ le Daˍriˆ jawˇmawˇ lonˉ geh kaꞈ yawˇ lehˬ a maꞈ lonˉ hk'a peuˬ hk'oˆ a maꞈ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a maꞈ lonˉ k'oˆ ve yaꞈ sheh htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ mawˉ paˍ hk'a peuˬ hk'oˆ uiˍ jaˇ ve chaw tehꞈ k'oˆ leh, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ chi hk'e te tcuh piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ 10 hk'awꞈ hpaˇ e ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ tanˬ leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo hpeh k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi pa taw Daˍyeˍlaˆ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw htaˇ gaˬ k'o, chi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ htaˇ maˇ heˆ-oˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ciˍ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw k'ai htaˇ chi hk'e te nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo yawˇ hui htaꞈ 10 hk'awꞈ hpaˇ e ve yaˇ nehˬ teˇ moˍ htaꞈ shiˍ k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to maˇ g'a chaꞈ chiˆ tuˬ awˬ pon Baˍbuˍlonˍ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ caˍ laˇ ve, neˇ htaꞈ shaˉ hoꞈ htaꞈ tanˇ taˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ caˇ le. Yawˇ hui htaꞈ 10 nyi hk'a gaˬ lawˇ nyi, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na ceh leh iˉ kaˆ ceh piˇ laˆ k'oˆ leh, te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ pa taw, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ ve htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve mawˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hto piˇ g'a kaꞈ, Daˍyeˍlaˆ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ leh ngaˬ k'oˆ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, zuhꞈ maˆ hk'aˬ hk'e te maˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ k'oˆ leh, zuhꞈ maˆ ve tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve kaꞈ k'oˆ piˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ yawˇ chiˇ mvuh ve hk'e le, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ lo yawˇ haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ tawˇ yaw ve yoˬ. Maˇ kawˆ puiˉ ve, G'uiˬsha hpawˇ lo huˉ yeˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ ve jawˇmawˇ awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ awˬ co-e htaˇ yawˇ haꞈ hanˉ ve hk'aw tawˇ yaw ve k'oˆ htaˇ, yawˇ mawˬ ve zuhꞈ maˆ pa taw nawˬ nyi ma taˇ uiˍ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ awˬ leuˆ leh ngaˬ ve mvuhˇmiˬ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ, ngaˬ ve venˇ k'oˆ leh nyi ma uiˍ a htaˇ, to nuˇ to shaˆ ve nyi ma teˇ hpaˍ hpehꞈ la leh, awˬ mvuh nawꞈ la laꞈ shiˍ k'oˆ zuhꞈ la leh, nuˇ hk'e hpehꞈ k'ai leh mvuhˬ aꞈ caˇ ve yoˬ k'oˆ ve, chi hk'e hpehꞈ la mehˍ, jawˇmawˇ nawˬ taˇ te mehˍ, nyi ma taˇ uiˍ mehˍ tehꞈ hteˇ k'oˆ haˆ ve Daˍyeˍlaˆ chi awˬ le. Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ yawˇ awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve yaˇ paˍ Beˍlaˍsaˍzaˍ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo yuˬ veu laˇ taˍ ve, bon yehˬ hk'aw lo ve hpu hkehˇ shi hkehˇ kawˆ hkehˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh yawˇ hui hti caˇ hti dawˬ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, g'oꞈ pa lo laꞈ sheh teˇ maˬ tawˆ la leh bvuhꞈ la ve liꞈ mehˆ bvuhꞈ la ve chaw a shu kaꞈ g'aw maˇ g'a ceˇ. Meˍneˍ meˍneˍ teˍkeˍlaˆ uˇpaˍseˍ tehꞈ k'oˆ ve mawˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ g'aw maˇ g'a. Oˇ ve htaˇ yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo Beˍlaˍsaˍzaˍ ve awˬ e laˬ ve, nawˬ paˇ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ awˬ co-e htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, mawˇ paˍ hk'a peuˬ hk'oˆ awˬ hoˉ te tcuh taˍ ve, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve yawˇ Daˍyeˍlaˆ meh ve, Beˍlaˍtaˍsaˍzaˍ tehꞈ nawˬ paˇ awˬ meh meh piˇ taˍ ve, yawˇ k'oˆ laˇ g'a ve, yawˇ ca kuiˬ k'oˆ leh Daˍyeˍlaˆ ca kuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ kaꞈ hteˇ yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Meˍneˍ meˍneˍ k'oˆ ve lehˬ, g'aw nyi peuˬ, g'aw nyi peuˬ, nawˬ ve te ve kanˉ nawˬ ve a shaꞈ te ve hk'a peu-eˬ g'aw nyi peuˬ. Teˍkeˍlaˆ k'oˆ ve chaw, tsuhˇ nyi peuˬ, nawˬ te taˍ ve kanˉ naˍ naˆ hk'aˬ ma cawˬ ve le. Hk'a peu-eˬ tsuhˇ nyi peuˬ. Uˇpaˍseˍ k'oˆ ve chaw, pehˬ daꞈ piˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lonˉ Baˍbuˍlonˍ empire chi ve lehˬ, Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve yaˇ paˍ Beˍlaˍsaˆzaˍ awˬ co-e peuˬ k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇmiˬ chi htaꞈ maˇ yuˬ uiˍ-oˬ, maˇ yuˬ mvuh, ce k'ai ve yoˬ le. G'aw nyi peuˬ, tsuhˇ nyi peuˬ, pehˬ daꞈ peuˬ, nawˬ lehˬ empire lonˉ maˇ hpehꞈ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaꞈ maˇ hpehꞈ le, Meˍdiˆ Paˇshaˇ chaw teˇ hpaˍ chi Baˍbuˍlonˍ htaꞈ k'awꞈ bawˇ g'aˇ leh jawˇmawˇ Daˍriˆ uˉ peunˍ k'ai ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍriˆ uˉ peunˍ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ teˇ mvuhˇmiˬ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ leuˆ k'o, 120 g'aˇ cawˬ ve ceˇ. 120 g'aˇ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ uiˍ jaˇ ve Daˍyeˍlaˆ k'awꞈ teh tuˬ ve, teh ve teˇ yanˇ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ maˇ dawˇ cawˇ leh Daˍyeˍlaˆ va ca htaw ve, Jawˇmawˇ-oˬ, yaꞈ nyi te leh 30 nyi awˬ hk'aw lo nawˬ a peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui tuˬ tawˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve, jawˇmawˇ kaꞈ yonˍ leh dawˇ leh te ve awˬ meh lawˬ Daˍyeˍlaˆ va htaw la Daˍyeˍlaˆ lehˬ, awˬ yanˇ awˬ yanˇ yawˇ zuhꞈ kuiˬ mvuhˇ hpe teˇ htaiˍ lo tawˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo nyi leh teˇ nyi shehˆ pawˆ shehˆ pawˆ bon lawˬ ve. Chi pa taw Daˍyeˍlaˆ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo baˬ kuiˬ piˇ ve Daˍriˆ hpehꞈ bawˬ jaˇ. Ponˬ piˇ gaˇ jaˇ, ponˬ piˇ kuiˬ awˬ hk'aˇ ca maˇ g'a. Teˇ haˉ maˬ kaꞈ zuhꞈ maˇ g'a ce mvuhˇ shawˉ te naꞈ tuˬ leh, Daˍyeˍlaˆ-oˬ, nawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ laˇ k'oˆ piˇ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ k'oˆ piˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ co zuhˬ ha zuhˬ piˇ, ngaˬ te yaꞈ te hpiˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ laꞈ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw a hoˆ taˍ ve ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ k'oˆ htaˇ, tawˆ la leh yawˇ haꞈ yuˬ tawˆ tcuh leh, yehˬ shehˍ htaˇ Daˍyeˍlaˆ htaꞈ chi hk'e hpehꞈ tuˬ te ve a maꞈ hk'a peu-eˬ, miˇ yaˇ hk'a peu-eˬ laꞈ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve, Daˍyeˍlaˆ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hui taˍ uiˍ yawˆ yan tuˬ tawˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo hpehꞈ ve maˇ heˆ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ teˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ cuˇ leh te taˍ ve anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ lehˬ, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw g'a k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ maˇ g'a k'awꞈ la taˍ le. Yawˇ hui htaꞈ hpeh k'ai ve suhˍ chi hk'awꞈ biˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Paˇshaˇ Miˍdiˆ chaw Baˍbuˍlonˍ htaꞈ bawˆ g'aˇ laˇ ve teˇ yanˇ, teˇ toˆ peuˬ teˇ toˆ k'awꞈ hpehˇ k'oꞈ e ve awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ hui k'oꞈ e ve, Eˇzaˍraˆ hui k'oꞈ e ve, Neˍhaˍmiˆ hui k'oꞈ e leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu te ve yaꞈ hk'aˇ, Daˍyeˍlaˆ lehˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceh a shaꞈ mawˇ leh oˇ kaˬ lo ceh a shaꞈ peuˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve, leuˉ leh g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve co ha awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ g'a k'oˆ ve k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ ve a shaꞈ k'oˆ ve lehˬ, bon lawˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve chaw, yawˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ htaˇ kaꞈ taˍ ve yoˬ. Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ ve zuhꞈ maˆ yawˇ shiˍ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve leh yawˇ awˬ pon laꞈ caˉ teˇ maˬ hk'a shuˍ hpehꞈ leh, bon lawˬ ve leh yawˇ awˬ pon awˬ liˇ teˇ maˬ hk'e hpehꞈ ve, maˇ te k'o maˇ hpehꞈ. Bon lawˬ ve pa taw laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ loꞈ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon lawˬ ve pa taw ceh tiˉ shu haiˬ ve te piˇ ve htaꞈ g'a ponˬ taˍ ve yoˬ. K'o, Daˍyeˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve k'oˆ ve lehˬ, yawˇ ve laꞈ caˉ, yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma k'o bon lawˬ ve, bon lawˬ ve htaꞈ awˬ yanˇ taˇ jiˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ teˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kaꞈ bon lawˬ, awˬ leh meuˇ awˬ k'aw ji kaꞈ bon lawˬ, awˬ leh meuˇ peuˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ te. Bon awˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Jawˇ mvuhˇ hpe lo taˆ e tuˬ awˬ pon, ha pa hk'aw loꞈ e tuˬ awˬ pon caꞈ poˍ lonˉ chi k'ai maˇ gaˬ. Mvuhˇ hpe lo caꞈ poˍ ciˇ k'ai leh kaꞈ maˇ gaˬ. Awˬ hawˉ lo aˬ miˍ lawˬ k'awꞈ ciˇ k'ai leh kaꞈ maˇ gaˬ. Hui shaꞈ hpawˇ ciˇ k'ai kaꞈ maˇ gaˬ. Mawˬ tawˍ kaˇ ciˇ k'ai kaꞈ maˇ gaˬ. Saiˍ kehˍ ciˇ k'ai kaꞈ maˇ gaˬ. Sho kuˇ ciˇ k'ai kaꞈ maˇ gaˬ. Chaw yaˇ g'uiˇ k'ai kaꞈ maˇ gaˬ. Yaꞈ k'aw juˇ k'ai kaꞈ maˇ gaˬ. Gaˇ laˆ gaˇ laˆ te gaˆ k'ai kaꞈ maˇ gaˬ. Maˇ gaˬ laˇ k'o, hkui tcuhˉ tehˬ leh k'ai, caꞈ poˍ ciˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ vaiˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hkui tcuhˉ tehˬ leh k'ai k'oˆ ve chaw G'uiˬsha geh bon lawˬ k'oˆ ve, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hkui mehˆ shiˍ leh hkui tcuhˉ k'o awˬ daꞈ nawꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui hkui tcuhˉ k'o teˇ hpaˍ awˬ daꞈ awˬ kuiˉ cawˬ ve, g'uiˇ to pawˆ to hk'e jaˇ leh pfuhˇ k'ai leh naˬ hkehˍ k'ai ve ceh tiˉ awˬ bon lawˬ leh awˬ daꞈ nawꞈ ve maˇ heˆ. Tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ ve hkui tcuhˉ k'o lehˬ, kaˍ laꞈ oˇ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, bon lawˬ ve awˬ yanˇ hk'a biˇ yuˬ ve, bon maˇ maˇ lawˬ leh bon lawˬ ve awˬ yanˇ hk'a biˇ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ lehˬ, G'uiˬsha tiˉ uˉ peunˍ leh te k'ai ve pa taw uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. Bon maˇ lawˬ lawˬ-e te kanˉ tiˉ te k'ai ve lehˬ, chaw heuˬ leh kanˉ maˇ peuˬ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw naˍ baˬ teˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ. Nyi ma teˇ maˬ, A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpawˇ lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh dawˇ cheˆ ve teˇ ceuˬ a yeꞈ uiˍ jaˇ law. Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve chaꞈ chiˆ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ caˇ tcuh ve yoˬ. Shu kaꞈ maˇ mawˬ, shu kaꞈ maˇ shiˍ, caˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo gaˬ-oˬ ve yoˬ. Bon yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve aˬ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve aˬ. Shu geh gaˬ-oˬ ve aˬ. Caˇ hpehꞈ ve awˬ tawꞈ ma kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui dawˇ cheˆ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ. Maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw lo maˇ daꞈ kehˬ caˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ taˍ ve, hk'aˬ te mvuhˇmiˬ gaˬ kaꞈ gaˬ piˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw maˇ caˇ. Tiˉ pehˍ laˇ kaꞈ maˇ caˇ. Oˇ hpaꞈ mvuhˬ na leh iˉ kaˆ ceh pehˍ laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha loˍ cawˇ ve htaꞈ ceh caˇ ve, chi hk'e te dawˇ cheˆ g'a ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'o, awˬ yanˇ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ g'a te ve suhˍ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mehˆ hpfuhˇ i leh shu hawˇ shu ceˬ te chehˇ ve maˇ heˆ. Shu awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ taˍ ve law. Awˬ lawn k'o, chaw chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve law. G'uiˬsha hpawˇ chehˇ ve law. G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve htaꞈ tiˉ yawˇ hui dawˇ cheˆ leh oˇ ve htaꞈ yawˇ hui dawˇ cheˆ leh yuˬ ve law. Chi pa taw yawˇ hui G'uiˬsha hpawˇ teˇ chehˇ pa taw G'uiˬsha lehˬ, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw chi ma shu mvuhˇ shu miˬ lo shu chi ma k'awˇ ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve, chi hk'e ve htaꞈ g'a ve lehˬ G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a biˇ huˉ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpawˇ lo hk'a biˇ huˉ yeˬ ve chaw hpehꞈ piˇ sheˍ mehˍ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Haꞈ haˉ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ, chaw chi teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ chehˇ taˍ ve, yawˇ hui leh maˇ haꞈ haˉ hk'e k'o, shaˉ hoꞈ lonˉ kaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ. Yawˇ hui leh kawˆ puiˉ, Daˍyeˍlaˆ leh kawˆ puiˉ ve hk'e k'o, teˇ nyi shehˆ pawˆ yawˇ bon lawˬ ve kaꞈ maˇ te taˍ. Haꞈ haˉ ve k'oˆ ve chaw g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ shiˍ leh maˇ heˆ aw. Aˬ miˍ buiˬ hpu hk'aw baˬ keu tuˬ ve kaꞈ shiˍ a ve, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo baˬ keu laˇ tuˬ ve kaꞈ shiˍ a ve, aˬ miˍ toꞈ peu eˬ tuˬ ve, cheꞈ caˉ peu eˬ tuˬ ve shiˍ a ve, g'a luˬ k'ai tuˬ ve, g'a sheˆ tuˬ shiˍ a ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hpawˇ lo haꞈ haˉ ve yoˬ. Haꞈ haˉ ve nyi ma yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ pa taw, chi ve htaꞈ g'a ponˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ law. Nyiˇ Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve nyi ma chi awˬ kawˆ puiˉ ve nyi ma maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma, chi hk'a peu-eˬ haꞈ haˉ ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ kuˬ hkehˍ laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo nawˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ ve dawˬ ve kaꞈ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ paˍ tiˍ paˍ tiˍ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve pawehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'aˆ jaˇ ve htaiˇ hpfuhˇ kaꞈ awˬ meuˍ meuˍ hpfuhˇ ve haˉ caˆ haˉ dawꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ, chi hk'e hk'aˆ ve k'oˆ ve, nawˬ hui paw leˬ geh awˬ chawˇ te mehˆ g'a caˇ tuˬ mehˆ, haˉ caˆ haˉ vaˇ keu, vaˇ keu chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpawˇ lo maˇ chehˇ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ huˉ, G'uiˬsha hkawˇ, G'uiˬsha maˇ kawˆ. Caˬ mvuhˇ geuˬ, caˬ mvuhˇ geuˬ. Suhˆ geuˬ k'oˆ hk'aˬ hk'e k'o chi hk'e pa k'ai ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'aˬ hk'e k'o chi hk'e hpehꞈ k'ai ve caˬ mvuhˇ geuˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh hk'aw gaˬ kaꞈ g'a huˉ yeˬ ve, shu chawˇ shu paˆ taˇ te k'oˆ mehˆ. Hpu shi ca ve, a cuˇ yaꞈ kanˉ te ve, taˇ kaˍ te pa taw shu chawˇ shu paˆ g'a te ve, shu geh g'a k'ai ve yoˬ. Nawˬ ve mawꞈ k'aw a shu caꞈ keu laˇ ve maˇ heˆ, nyiˉ taw laˇ ve mehˆ, nyiˉ taw laˇ kaꞈ nawˬ hpeꞈ baˬ g'a ve. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ kaꞈ taˇ te. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ taˇ te. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo hpu shi ca tuˬ ve sheˉ lai ve kaꞈ taˇ te. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu shi htaꞈ pa taw leh kaꞈ tanˇ ve luˬ ve awˬ hk'aw lo tuˬ ve neˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ le. Shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ. Awˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi tawˇ yaw ve kaꞈ hteˇ ve law. Shu awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi puiˉ ve law. Chi hk'e caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi hk'e ve kaꞈ yawˇ maˇ caˇ law. Yawˇ awˬ to daꞈ kehˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve law tehꞈ shu k'oˆ k'o, Shu nawˬ maˇ taˍ uiˍ leh maˇ yawˇ jaˇ leh hk'aˬ hk'e cawehˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ ve, shu ceˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ neˉ, G'uiˬsha hpawˇ lo huˉ yeˬ ve pa taw, shu taˍ uiˍ yawˆ yan leh G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ ve mehˆ laˇ. Chi pa G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ gaˇ k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo nawˬ ve caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve, k'oˆ ve yaw ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ teꞈ ve, shu awˬ pon henˇ kuiˬ hpehꞈ piˇ, shu G'uiˬsha htaꞈ mawˬ tuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Daˍyeˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui henˇ yuˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ lehˬ yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ tanˬ leh a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ hteˇ lehˬ ceh tiˉ huˉ yeˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ nyi taˍ leh suh law hk'a te hk'aoˍ gaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hteˇ lehˬ huˉ yeˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui gu chehˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve awˬ lawn ngeh chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ lehˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'a biˇ awˬ kaˍ lo ngaˬ hui chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve kanˉ te ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ te ve chaw kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh chehˇ leh kanˉ te leh yawˇ hui hk'a shuˍ te tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ g'a peu daꞈ piˇ ve awˬ lawn Daˍyeˍlaˆ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hpawˇ lo huˉ yeˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha lehˬ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ leh nawˬ awˬ hk'aw lo haꞈ hanˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw lo maˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ taˇ chiˇ baˬ laˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le hk'oˆ uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ tanˬ leh chehˇ kuiˬ mui kuiˬ awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, hk'a te hk'a dawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi maˇ k'oˆ, mehˇchawˇma yehˬ k'a teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ piˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ laˇ sheˍ. Naˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˆ. A ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˆ. Venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ. Bvuhꞈ ve leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve awˬ ceˬ te hpehˇ chaw teˇ hpaˍ a ciˉ htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ. Htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma pa leh k'awꞈ tawˆ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ G'uiˬsha hpawˇ lo huˉ yeˬ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw maˇ la tcuh laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo ceh tiˉ huˉ yeˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ nawˬ yonˍ ve laˇ. Nawˬ chehˇ taˍ kuiˬ leh nawˬ k'ai kuiˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ yawˇ shehˍ k'ai chehˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ yawˇ haw shaˍ chehˇ leh nawˬ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ taˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, daꞈ ve awˬ chawˇ, daꞈ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ, hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ shiˍ chehˇ-aw laˇ, shiˍ chehˇ-aw laˇ. Yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ, yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ a shaꞈ chehˇ ve, a shaꞈ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ htawˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ htawˇ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ taˍ, maˇ chiˇ baˬ taˍ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ to yawˇ suh ve yoˬ. Moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo nawˬ g'a poˬ k'ai tuˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ shehˍ k'ai chehˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ yawˇ haw shaˍ chehˇ leh nawˬ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ taˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, daꞈ ve awˬ chawˇ, daꞈ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ, hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ shiˍ chehˇ-aw laˇ, shiˍ chehˇ-aw laˇ. Yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ, yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ a shaꞈ chehˇ ve, a shaꞈ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ htawˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ htawˇ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ taˍ, maˇ chiˇ baˬ taˍ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ yawˇ ca mawˬ ve, yawˇ kuˬ hkawˇ na leh yawˇ geh k'awꞈ la k'o, nawˬ htaꞈ yawˇ shehˍ k'ai chehˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ yawˇ caˇ chehˇ leh, nawˬ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ taˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yaꞈ ve awˬ chawˇ, yaꞈ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ, hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ shiˍ chehˇ-oˆ laˇ, shiˍ chehˇ-oˆ laˇ. Yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ, yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ a shaꞈ chehˇ ve, a shaꞈ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ htawˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ htawˇ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ taˍ, maˇ chiˇ baˬ taˍ.